watching AYV Television. We are chairman of Renaissance, and Renaissance was considered to be an independent body that advocates for change. Let me put it. No, I'm not asking you to wait. I dey ask about you were Minister of Information we President Koroma announce austerity measures from State House. Yes. Na Maada Bio in spirituality, and I am against that. I will not accept. This is not President Bio's free quality education. So the economy went bad from your own time. Yu na Bioist ɔ yu na pauper? A go fɛn am difikɔlt fɔ intaprit di connotations dɛn de. We are chairman of Renaissance, and Renaissance was considered to be an independent body that advocates for change. Let me put it. No, I'm not asking you to wait. I dey ask about you were Minister of Information we President Koroma announce austerity measures from State House. Yes. Na Maada Bio in spirituality, and I am against that. I will not accept. This is not President Bio's free quality education. So the economy went bad from your own time. Yu na Bioist ɔ yu na pauper? A go fɛn am difikɔlt fɔ intaprit di connotations dɛn de. As the Anti-Corruption Commissioner, have you been approached to be compromised or corrupted in a matter you're investigating? Dɔn de tɔk bɔt di ills of the country for years, 5 years to election. A no dɛn. President Bio at the time na bin mumu. Wɛlkɔm to AYV Television on Channel 33. Wi de brɔdkast layv frɔm di studios na Taraini na Freetown. Wi semweso de online, www.ayvnews.com. Wi de strim layv on wi Facebook page, AYV Sierra Leone. Ɛn dis na di Hard Talk Show, di program we de aks di kwɛstyɔn dɛn we yu kin want fɔ aks. Dis na Hot Seat, na AYV Television. Ya, wi kin tɔk to politicians, pipul in gɔvmɛnt, public service, ɛn di media, civil society. Wetin na wi roles and responsibilities as Sierra Leoneans fɔ divɛlɔp dis neshɔn? Wetin dɛn de du as pipul dɛn we de sav di kɔntri, fɔ ensure se wetin na dɛn commitments, dɛn prɔmis dɛn, dɛn ebul fulfil dɛn? As always, mi na Amadu Lamrana Baina. A wɛlkɔm ɔl wi viewers dɛn frɔm across the country and across the world, especially di wan dɛn we de wach wi na Facebook. As a kin se, una comments dɛn, contributions kin ɔlwez ɛp wi na wi programs dɛn. Wi appreciate dɛn very much. Ɛn wi appreciate di tɛm we una de tek fɔ wach ɛn contribute ɛn mek comments dɛn. But as always, wi de aks dat wi agree fɔ disagree. Lɛ wi du am respectfully. Yu kin disagree wit wi ɔ ɛnibɔdi we wi gɛt as guest na di studio ya, bɔt wi fɔ du am wit rɛspɛkt, mek yu pɔynt, ɛn ivin pipul dɛn na di platfɔm, if una de disagree, una du am respectfully, because at the end of the day, wi ɔl na Sierra Leoneans ɛn wi want dis kɔntri fɔ bɛtɛ. Mi kin se nɔ wan Salon pɔsin nɔ lɛk Salon pas di ɔda pɔsin. Irrespective of which political party yu de sɔpɔt ɔ usay yu intrɛst de, wi ɔl, the bigger picture is, the bigger goal is, wi want Salon fɔ bɛtɛ. Ɛn na dat mek wisɛf de du dis wok ɛn wi de gɛt pipul dɛn ya we de kam tɔk bɔt issues dɛn. Insay tide yon program, wi de kam tɔk bɔt di State of the Nation Address, di state opening of Parliament we President Bio du on Tuesday na Parliament, usay i klos di fourth session of Parliament ɛn opin di fifth session of Parliament of the Second Republic of Sierra Leone. Usay i ɔlso deliver in State of the Nation Address, usay i ɛksplen wetin ɛn wetin i dɔn du, in gɔvmɛnt dɔn du in the past 4 years, wetin i plan fɔ du, wetin na di challenges, wetin na di achievements. So tide fɔ kam tɔk bɔt dis, a gɛt wit mi Abubakar Joe Sesay frɔm di Strategic Communications Unit na di Ministry of Information and Communication. Hello, Joe, and welcome to the program. Thank you for having me. It is a pleasure having you. So wi de tɔk bɔt di State of the Nation Address, specifically on wetin di prɛsidɛnt se. Di prɛsidɛnt in spich is over 30 pages. You know, he spent almost over 3 hours, you know, addressing members of parliament and generally the nation as a whole. Bɔt as pipul dɛn we de wok na di communication part of government, you know, I'm sure putting together a document like this, you know, fɔ lɛ di prɛsidɛnt, wit ɔl wetin i dɔn du in 4 years, ebul highlight sɔm ɔf dɛn tin dɛn de kin bi very challenging. Bɔt wetin na una yon impression so far, you know, with the reaction from the public wit di prɛsidɛnt in address on Tuesday? Wɛl, generally, i gɛt fɔ bi mixed, depending on usay sɔmbɔdi tinap. Wɛl, a min, wi nɔ gɛt fɔ shy away from that fact. Dis kɔntri, wɛn i kam pan pɔlitiks, wi gɛt da smɔl divishɔn de. Dɛn sɔm pipul dɛn, usay dɛn atach kin mek dɛn ol ɔn to certain views. But on the whole, a good number of people, dɛn lisin to di prɛsidɛnt, dɛn fala am sote ɔltin dɔn, ɛn dɛn rili ebul fɔ ɔndastand di tin dɛn we di prɛsidɛnt kɔmyuniket to dɛn in terms of wetin ɛn wetin i dɔn achiv in the past 4 years, bikɔs na ɛvritin i put togɛda so. Ɛn i kapchɔ ɔl di sectors of governance fɔ showcase in achievements dɛn in the past 4 years. So, di mixed feeling de, wi brɔda ɛn sista we de na di opposition, definitely, a lɛk aw yu ɛksplen dis, dɛn ɔlwez tɛl yu, wi nɔ si natin, wi nɔ yɛri natin, bɔt most ɔda Sierra Leoneans go tɛl yu se, yɛ, bikɔs, a min, pipul dɛn intrɛst dɛn. So di wan dɛn we de sɔpɔt di ruling party sɛf go gri se ɔl wetin di prɛsidɛnt se is okay. Wɛl, na in mek a tɛl yu se pipul dɛn gɛt dɛn yon views dɛn. But by and large, most Sierra Leoneans tink se the president is saying the right, bikɔs di policies we di prɛsidɛnt de implimɛnt, dɛn de tɔch ɛvribɔdi. Lɛk wɛn yu go to free quality education, most Sierra Leoneans, very few Sierra Leoneans ebul afɔd fɔ lɛ dɛn pikin dɛn go na prayvet skul. Most Sierra Leoneans dɛn pikin dɛn na pɔblik skul. Gɔvmɛnt de pe skul fi, bɔt di public exams fees ɛn ɔda smɔl smɔl tin dɛn, dɛn apreshiet da wan de. These are interventions we, wɛn dɛn nɔ bin de, sɔm pipul bin de strɔgul fɔ sɛn dɛn pikin dɛn na skul. If yu go to di rural areas, usay most of di pɔpyuleshɔn de, usay yu gɛt school feeding, dɛn bɔs savis ya. A min, yu de tek pikin dɛn lɔng distances fɔ jɔs 1,000. Wi ɔl no se naw na 2,500 pipul de pe na transpɔt, bɔt 1,000, di rɛst na gɔvmɛnt de sɔbsidayz am. Ɛn dat de min to se i de tek sɔm bɔdin ɔf sɔm perɛnts, bikɔs sɔm perɛnts we dɛn pikin dɛn de fa, ɛn if dɛn pe 3, 4 we transpɔt, yu go go ova 10 to 15,000 leones. Yu ɔndastand? So dɛn pipul dɛn de apreshiet. Wɛn yu go egen, usay agrikɔlchɔ de tek ples naw, ɔp kɔntri. A min, a lɔt ɔf pipul de gro naw wetin dɛn de it. Quite recently, wɛn His Excellency bin tour pat ɔf Bo District, a bin de, misɛf bin de pat ɔf da tour. Ɛn wetin most pipul bin de se na, "Pa, yu sɔpɔt di las tɛm, wi dɔn stat. Dis trip, wi de ɛkspand." And all of them are expanding. Di yut fams, ɔda pipul dɛn we, bikɔs gɔvmɛnt, tru di central bank, gi lon to famas fɔ lɛ dɛn ebul gɛt smɔl smɔl tin at very reduced interest rate fɔ bay fatalayiza, bay other agricultural implements and so on and so forth. Also, di mashins at district level, various mashin dɛn de de we famas dɛn kin go hire at affordable cost fɔ go du dɛn. So dis trip, jɔs lɛk aw di prɛsidɛnt se, wi de yutilayz mɔ land. Oke, wi kin tɔk bɔt pipul dɛn we du 100 eka di las tɛm, dis tɛm dɛn de vaw fɔ go 200, 300 acres. Yu ɔndastand? A lot of people naw dɔn gɛt intrɛst in agriculture, and that's the best way to go. Bikɔs di prɛsidɛnt dɔn tɛl dɛn se na so fɔ go, ɛn gɔvmɛnt de gi di sɔpɔt to ɛvribɔdi we involv in agrikɔlchɔ. So wi de kam tɔk bɔt di ɔda tin dɛn, spɛsifik tin dɛn we di prɛsidɛnt tɔk bɔt. Bɔt in una yon evaluation and assessment, 100 out of 100, aw una go ret di riakshɔn ɔf di pɔblik? Bikɔs, yu no, a lot of people wach tru SLBC ɔ AYV, sɔm lisin tru redio ɛn fala di Ministry of Information Facebook page as well. Wetin na una assessment of the reaction of the public? Most people appreciate the president. Okay. Dat i kam, i gi a very detailed and comprehensive report on wetin ɛn wetin i dɔn du fɔ dɛn, because he is servant of the people ɛn dɛn ɔlwez want fɔ yɛri frɔm am aw i dɔn gɔvan di kɔntri frɔm di tɛm we i kam na ɔfis. So most pipul de appreciate da wan de bikɔs i dɔn kam, i dɔn ɛksplen to dɛn clearly, ɛn a lot of dɛn tin dɛn we i se, they are actually touching lives ɛn i de impact pipul dɛn layf. So, so unasɛf satisfay? Una we de wok fɔ di prɛsidɛnt ɛn di prɛsidɛnt. Wi satisfay, and we are also going to take this thing down to the nook and cranny of this country. Yeah? Okay. Wi go ɛksplen to pipul dɛn exactly, bikɔs yu gɛt say dɛn we sɔntɛm dɛn go gɛt difficulty fɔ satin redio nɔ ebul fɔ lisin, yɛ. Yu ɔndastand? Wi go gɛt fɔ go lɛ wi tɛl dɛn exactly wetin de insay, bikɔs dis na di prɛsidɛnt in ripɔt kad. Yu gɛt several ɔda tin dɛn we go dɔn in the next 1 year, yɛ. Bɔt usay i dɔn tek wi so fa to usay wi de, in spite of all the challenges we wi fes. Na mek wɛn i stat in spich, i mek am very clear. I mean, wit di detractors dɛn, dɛn de hap pan sɔm tin ya, hey, hardship de this and that, this and that. Se di vulnerable this and that bikɔs ɔf i bin dɔn tɔk ABC. Bɔt dɛn, na mek i mek am clear, in the run up to 2018, ɔ wɛn i tek, in the run up to 2018, wɛn i mek di manifesto commitment, I mean, nɔbɔdi nɔ bin si corona coming. Nɔbɔdi nɔ bin si Ukraine, Russia war coming. Ɛn if dɛn patikyula tu tin de nɔ bin kam ɛn rili shatter the world, yeah, ɛvritin we i bin dɔn se fɔ gɛt a smooth ride. Bɔt bikɔs ɔf dɛn disruptions dɛn de kam, na mek i pose sɔm smɔl smɔl challenges. That notwithstanding, i ebul achiv ɔl wetin i achiv so, we i tek 3 awas fɔ ɛksplen to the nation. Yu ɔndastand? Dat min to se na prɛsidɛnt we determined, we gɛt vision, we rɛdi fɔ transfɔm dis kɔntri. A de deliberately aks yu dis fɔ mak yusɛf. Out of 100, ɔmɔs yu go gi, yu no, se di gɔvmɛnt ɔ di prɛsidɛnt so fa wit di adrɛs yɛstade on Tuesday? Bikɔs di prɛsidɛnt dɔn achiv most of in manifesto commitments, definitely a go gi am bitwin 80 to 90%. A nɔ go gi am ɔl bikɔs i stil gɛt 1 ia. I stil gɛt 1 ia. Ɛn a lot more de fɔ du. Yɛstade, if yu lisin am, yu yɛri we i de tɛl se certain legislation dɛn de gɛt fɔ kam, we gɛt fɔ trigger implementation of certain project. So we still have a year to go. 80 to 90 na big mak o, na pas dan de. Yɛs, bikɔs most of in manifesto commitments dɛn, i dɔn achiv dɛn. Oke. I mean, otherwise he could not have taken 3 years, I mean, 3 hours fɔ rid da wan de. Wɛn i tek frɔm education to health to, i tɛl yu ɔl wetin i dɔn du na ɔl sectors of governance. I tɛl yu. Oke. Yu ɔndastand mi? Ɛn i briŋ kam real-time data fɔ sɔpɔt in assertions. Oke. Yu ɔndastand? Oke, a de kam bak to yu, Joe. Talking about the people's view, quickly, lɛ wi yɛri wetin wi du a sample ɔf wetin sɔm pipul dɛn tink about the presidential address on Tuesday. Lɛ wi lisin to dat, wi de kam kɔntinyu di diskɔshɔn. Economy right now, fɔ mek i stebul na Salone nɔ go izi bikɔs wan, wi nɔ de ɛkspɔt, di kɔmpani dɛn klos, wi nɔ gɛt natin we wi de sɛl awt we go mek di economy strɔng. So if di prɛsidɛnt fɔgɛt bɔt dat, i fɔ kɔntrol da say de. Dɛn se di economy de mek stride fɔ mek kɔntrol di economy. Yu nɔ si wan muv de dɔn de frɔm gɔvmɛnt in say. Di dɔla ret de go ɔp ɛvri de, ɛvri de. 1, 2 dez, dɔla dɔn go ɔp. Lɛk naw, yu wan klia sɔntin na Turkey, dɛn go tɛl yu se na bay dɔla. Dan de o, ivin di man we de na vilej no se di economy presently na di kɔntri, i de in a very, very, very bad shape. Aw a se i de in a very bad shape? Tin dɛn we wi bin de bay lo some years back or some months back dɔn inkris drastically in a way that the ordinary man fɔ mit in daily, daily, daily bread, i nɔ izi. For instance, jɔs sadin, some months back, wi de bay sadin tri fɔ 10,000. Now it's 10,000 for one. Can you imagine? Bama mayonnaise, we wi bin de bay 25, 30,000, some 1, 2, 3 or 4 years back. Right? Now it's 60,000 for Bama mayonnaise. So di economy, ivin di man we nɔ go skul, ɔ di prɛsidɛnt ɔ di gɔvmɛnt sɛf no se di economy as we speak, it is in a very bad shape. Things are very difficult. A ordinary bag of rice, dɛn de sɛl am at wetin, ova 400,000. A bag of cement, we di prɛsidɛnt some weeks back se iron rod ɛn cement, di kɔst fɔ kam dɔŋ. Good number of wi, wi bin wɛlkɔm da nyuz de. Bɔt i kam dɔŋ? No. Di bag of cement nɔ kam dɔŋ. It is still 100 and something thousand for bag. Mi ɛn yu we na drɛgman, wɛn wi go ebul bay 100 bag cement ɔ iron brick fɔ bil aws? Wɛl, dat na jɔs few sample of views of pipul dɛn. But, you know, these are Sierra Leoneans. So, Joe, the issue about the economy, a lot of people dɔn de se it has to do with the bread and butter issues. One, the inflation of the leones, the exchange rates, the leones to the dollar, and as well as the prices of commodities. This include basic commodities, nɔto tin dɛn nɔmɔ we wi de impɔt. Bɔt di prɛsidɛnt nɔ directly tɔk bɔt dat directly, directly. Jɔs tɔk bɔt inflation ɛn wetin di gɔvmɛnt de du fɔ adrɛs sɔm of di challenges dɛn. Ɛn i mɛnshɔn di Ukraine war and COVID as well. But these are the critical issues. Wetin gɔvmɛnt de du actually fɔ adrɛs dɛn prɔblɛm de? Wɛl, wetin dɛn de se nɔ rɔng at ɔl. Yeah? Ɛn wi ɔlwez dɔn admit da wan de as a government. This is the situation in Ɛvri kɔntri yu go to rayt naw na di wɔl. No kɔntri nɔ de we yu de go naw. Bɔt kɔntri dɛn de tek akshɔn. Kɔntri dɛn de we de tek akshɔn fɔ adrɛs am. Wetin na di akshɔn? Di man yu jɔs mɛnshɔn, prɛsidɛnt anawns prays ɔf ayɔn ɔ fɔ go dɔŋ, bɔt di prays is still the same. Ɛn yu chɛk rɛs, the price is still the same. Gɔvmɛnt de se there is no tax on rice as well. So di akshɔn dɛn we gɔvmɛnt de tek, they are very simple, yeah? Naw, gɔvmɛnt de sɔpɔt pipul dɛn fɔ du biznɛs. Yu yɛri di Munafa Fund. Ova 5,000 biznɛs dɔn bɛnifit frɔm lon we gɔvmɛnt gi at very reduced interest rate, single digit interest rate, 9%. We dɛn ɔda, including the banks ɛn dɛn ɔda financial institution. Financial institution we de gi lon, na 26, 20 ɔlmos pɛsɛnt. Te sɔm pipul dɔn ayd ɔl. Na gɔvmɛnt nɔmɔ de gi lon at 9%. So how many people? You know, you're talking about over 5,000 businesses. You understand? This is over 5,000 Sierra Leoneans. Ɛn wetin a de tray fɔ tɛl yu, Lama, most of those businesses are now thriving. Okay. Bikɔs di interest rate very low ɛn yu gɛt lɔng tɛm fɔ pe am. So i de ɛnkɔrej yu fɔ lɛ yu biznɛs go. Ɛn most ɔf dɛn biznɛs de go. Yu ɔlso gɛt agribusinesses. Yu ɔndastand? Biznɛs dɛn we de into agriculture, we de prodyus fud. Yu ɔndastand? Gɔvmɛnt de gi dɛn grants. Sɔm ɔf dɛn, bikɔs ɔf dɛn grants dɛn de, dɛn dɔn ɛkspand dɛn biznɛs. Dɛn we de gro palm oil, we de prosɛs gari, we de prosɛs difrɛn difrɛn fud dɛn we wi de it. Yu ɔndastand mi? These are perennial problems that have been there for ages. They cannot be solved overnight. Yeah? Naw yu tɔk ɔf di bread and butter. Bread and butter na sɔmbɔdi lɛ pɔsin, it's not actually min we gɔvmɛnt kam tek am kam gi yu. Na lɛ gɔvmɛnt kriet di means fɔ yu, lɛ yu ebul gɛt am fɔ yusɛf. Yeah? Yeah. Ɛn wan major fɔm we gɔvmɛnt na tru job creation. Quite recently, wi dɔn mek di investment climate very conducive. Wi dɔn attract a good number of investments into the country, and that is the reason why. Usay dɛn invɛstmɛnt ya de, Jo? Usay dɛn de? Just quite recently, last week, His Excellency went to Marampa. Yeah. I go lɔnch the expansion. Marampa is not a new company. It's a company that has been there. No, no. It's not a new company. No, but if the investment climate is not good, they will not stay. No, I'm asking, you say, but you say new investments. I'm asking about new investments. Wetin na di nyu investment? But Marampa is new. No, Marampa is not new. Marampa was operating. Una bin gɛt ishu wit dɛn, dɛn una sɔspɛnd dɛn laysin, dɛn ɔpreshɔn, una lift am. Ɛvritin. Bɔt dɛn nɛva sak dɛn staf. Dɛn bin stil menten dɛn working force. Aw dɛn de ɔpret ɛn ɛvritin we gɔvan dɛn, ɛvritin nyu, including dɛn nem sɛf, ɔltin na nyu. You understand me? Okay. So it is new. And because we made the environment more conducive for them for operate, that is why they are now expanding. And the expansion means more people getting gainful employment, more taxes being paid to government, we de kɔntribyut to the growth of the economy, ɛn nɔto dɛn jɔs dɛn nɔmɔ. Okay. Di wan as well, former Keyhole, a tink, wetin na Metal Works, ba? Na Leone Rock. Leone Rock, sɔri, Leone Rock. Dɛnsɛf as well, they are doing well. Yu go to da ɔda maynin kɔmpani we na Koinadugu we de mayn gold as well. Yu kam to da ɔda we de mayn dayamɔn na Tongo as well. You understand? These are all new investments, yeah? And dɛn ɔl dɔn ɛmplɔy hundreds of Sierra Leoneans. Yeah. You understand? So we nɔ bin gɛt jɔb bifo. So are you saying this government dɔn ridyus di unemployment rate? Is that what you're saying? You've been able to reduce the unemployment rate? Wi de kriet ɛmplɔymɛnt fɔ pipul. You understand? More and more people, bikɔs ivin gɔvmɛnt insɛf nɔmɔ dɔn create thousands of jobs by insɛf. We mek di wej bil dɔn go ɔp. Wɛl, fayn. So da agyumɛnt de, i ɔlso dipɛnd ɔn udat yu de tɔk to. Okay. Di wej bil go ɔp. Bɔt na tu ishu dɛn ya so, yeah? It's not too necessarily about creating job. It's about addressing the human resource gap we wi gɛt. Okay. You understand me? Lɛk ticha naw. If wi dayrɛktli rikrut 5,000 fɔ ad to di ɛgzistin nɔmba we de, ɛn wi de ɔlso riples dɛn wan dɛn we de ritaya ɛn rizayn, yu ɔndastand? We dɔn tek am to 7, 8 or more thousand. You still have thousands of teachers in the classrooms we nɔ gɛt pin kod. You understand me? Who would love to have pin codes. Bɔt yu tek di ol ticha nɔmɔ akawnt fɔ lɛk 40% of gɔvmɛnt in workforce we gɔvmɛnt de pe. You cannot take all of them. You understand me? Na so yu tek am. That is one. So you still need more teachers in the classroom. Let me take you back to the issue of, you know, wetin actually de riflɛkt on the lives of the people. Yɛstade, di prɛsidɛnt tɔk bɔt, you know, the economy generally. You know, wetin de apin ɛn wetin in gɔvmɛnt de du. But the reaction mostly of people is, how does this reflect in our lives? Especially when the exchange rate, the dollar is still going very high and other foreign exchange currencies dɛm, and prices of commodities are still, you know, expensive. Is it that so? 3 years or 4 years, di gɔvmɛnt nɔ ebul adrɛs dis issue yet, and it's still affecting people. Nɔto gɔvmɛnt nɔ ebul adrɛs issues. We have to be realistic. Lɛ wi nɔ sidɔm na ya de pretend lɛk fɔ se nothing has happened. Yeah? This government came in April 2018. Yeah? And bifo di gɔvmɛnt kam, di previous gɔvmɛnt we bin de, just after 1 year, Ebola, di nɛks tin dɛn anawns to mi ɛn yu na se austerity. Yeah? Pɔsin go tek dictionary, luk am. We mi ɛn Honourable Ekeke bin de yus na TV, tek dictionary, i de tray fɔ ɛksplen. But there is no other way of explaining the economy, I mean, austerity. Austerity, yu economic situation nɔ de igen lɛk aw i yus fɔ de. So yu de kɔt dɔŋ ɔltin, yu bigin manage. That was the situation we are in. And until they left, nɔbɔdi nɔ tɛl wi se austerity dɔn na Salone. I nɔ dɔn. Oke. Na dan de wi kam inherit. That is just the reality. So 4 years, 4 years una stil de fɛt fɔ adrɛs di austerity, di gap we dɛn lɛf. Lɛ mi kam. Na de a de kam so naw. Lɛ a mek mi pɔynt, yeah? We yu tɔk bɔt austerity, dat min se di economy brok dɔŋ. Na in na austerity. Nɔ gɛt no ɔda stori. Yusɛf we na yu na as an individual, yu kin gɛt austerity. If lɛk yu bin gainfully employed, yu lɔs yu jɔb, da moment we yu go de mɛmba fɔ fɛn jɔb, yu de cut down on all your expenditure. Yu ɔndastand mi? If yu bin de it 10,000, yu go bigin it 2,000. That is what austerity is. And until they went, no rɛkɔd nɔ de we tɛl wi se wi dɔn wetin, austerity nɔ de igen. Na in wi kam inherit. So the economy was in bad shape we inherited. Now, when we came, we put in a lot of measures ɛn bigin tray fɔ gɛt di economy back on track. What happened? Just a year later, COVID struck the entire world. Ɛn we COVID kam, wi nɔ no wetin i min. Na ya wi de. Bɔt wit dis sem COVID, wi received a lot. We received as a country, we received a lot of support. Fɔ fɛt International support, not only fɔ fɛt COVID, fɔ sɔpɔt di economy. IMF gi a lot of money, World Bank gi a lot of money. Di gɔvmɛnt sɛf yuz dɛn mɔni dɛn de ɔnda di Quick Action Emergency Response Project fɔ sɔpɔt di economy. Exactly. So dɛn tin dɛn de, yɛs, dɛn tin dɛn de, dɛn tin dɛn nɔ de lid to economic growth because you are not producing dɛn awa dɛn de. Basically, are we producing now? Yɛs. Wetin wi de produce? Wi dɔn bigin de mayn, di mining industry naw de produce ɛn export, we dɔn bigin contribute to the growth of the economy. Wi gɛt smɔl smɔl industries dɛn naw dɔn bigin kam ɔp. Yu ɔndastand? We de produce af af tin dɛn, we de contribute to the growth of the economy. Yu ɔndastand? Yu gɛt ɔda af af tin we de apin, we nɔ bin de apin we COVID de. So that cannot lead to economic. That is why all economies, they were hard hit because nobody was producing at that time. So yu de gɛt mɔni, yu ɔndastand? Da tɛm de, wetin di gɔvmɛnt du, di Quick Action Economic Response Program we yu de tɔk bɔt so. Basically, di major tin we i du dɛn tɛm na fɔ ensure se wi nɔ run out of supply of essential commodities. Yu ɔndastand mi? But in a normal situation, does that have to be your primary focus? So Sierra Leoneans dɛn fɔ aksɛpt se di economic condition rayt naw we dɛn fes dɛnsɛf in, it's not the responsibility of the government, it's not the government making, na bikɔs ɔf COVID ɛn added to wetin de apin between Ukraine and Russia rayt naw. But that is just certain. Just like how Yeah, no, so a jɔs want i kam frɔm yu that should they accept that? That is what they should accept. Definitely, because definitely, that is just it. Na in mek we di prɛsidɛnt stat in spich, i bigin, i le dat de fɔs. Mek am very clear that we wi mek wi manifesto commitment, di conditions we bin de, nɔto in kam de afta we wi dɔn rɛdi fɔ implement. Yeah? Oke. We COVID kam, COVID shut down every economy, ivin dɛn kɔntri dɛn we de produce. In the great United States, the great UK, dɛn de sɔfa di sem tin we wisɛf de sɔfa. So increase in prices, loss of jobs, increase in price of essential commodities, fuel, food problem, everything, everybody is facing that. Okay. Because of the disruption in the global supply chain. You understand? We cannot shy away from that fact. Had there not been COVID, we kɔntri shut dɔŋ, nɔto bin jɔs wi. If yu bin rɛdi fɔ go fɔ sɛn, were you able at that time to export things to other countries we dɛnsɛf they were shut down? No. Okay. Fɔ da tɛm we China shut down, we business affected na China. Te tide, China is grappling with COVID. Okay, talking about the economy, a de kam bak to yu quickly. Lɛ wi jɔs lisin to wetin di prɛsidɛnt bin se in 2021 ɛn wetin i se dis 2022. Dɛn wi de kam kɔntinyu di conversation on that point de. The Bank of Sierra Leone's astute monetary policy reduced inflation to single digits for the first time in 6 years, stabilized the exchange rate of the Sierra Leone against regional and major world currencies, and significantly increased international reserves to unprecedented levels. Wetin de na Salone we price go dɔŋ? The commercial banking sector has also witnessed robust growth as a consequence of prudent management and policies. I'm pleased to announce that in spite of the sharp contraction in 2020, our economy is in recovery and projected to grow by 5% this year. Higher. Our economy is in recovery and is projected to grow by 5% this year, higher than the sub-Saharan African projected rate of 3.8% in 2022. Our economic management and inclusive growth strategy will therefore continue to focus on enhancing domestic revenue mobilization, rationalizing expenditures, working towards single-digit inflation, maintaining a stable exchange rate. Dat na Prɛsidɛnt Bio. Di tu vidio dɛn we wi wach, di fɔs wan na in 2021, na Palimɛnt, dɛn 2022 na Palimɛnt. Joe, in 2021, the president announced, in 2021, we actually announced a single-digit inflation. Yeah, it happened in 1 month. Exactly, exactly. One particular month. Yes, that was celebrated, and the president even mentioned am. Then, few days ago, like last week, Statistics release the new index, and the national monthly consumer price inflation don increase from 103.69% in February to 108.54% in March, we result to 4.68% inflation. And the national year-on inflation for March 2022 na 22.06%. Insay 1 ia, wi muv frɔm single digit inflation to double digit. Yes. Ɛn dis na di sem 1 ia we COVID bin de, di COVID we wi ɔl de tɔk abawt. How is the government not being able to handle the economy? Things can change so quickly, yeah, okay, due to global factors. Nɔto yu actually go respond. Now, let me tell you now. Di damej we di Ukraine-Russia war dɔn kɔz to economies in these few months we dis war dɔn de, okay, i significant pas wetin i kɔz na sɔm kɔntri in the past 1-2 years. Okay. You understand? So wetin directly na di damej we i dɔn kɔz to wi? Fuel. Yeah. We yu gɛt fuel, price of fuel go ɔp. You understand mi? I de kɔz serious inflation. Yeah, bikɔs ɛvritin de go ɔp. Okay. Na in de apin na ɔl America. Bikɔs a de kɔntinyu fɔ refer to na di biggest economy in the world. Yeah. If dɛn we gɛt ɔltin de sɔfa, what more wi? Oh, dɛn, America jɔs announce. Dɛn dɔn go tek pan dɛn reserve. Yeah. Ivin we dɛn tek pan dɛn reserve, i stil nɔ ebul put di price of fuel dɔŋ na dɛn kɔntri. Yes, bɔt America jɔs announce aw, yu no, dɛn dɔn increase unemployment na di kɔntri. Mɔ pipul de gɛt jɔb to a record of under Biden in term, we nɔ apin for a very long time. Yes. But these are things we de apin na kɔntri. You know why? You know why? Dɛn businesses dɛn we bin dɔn shut down due to COVID. Due to we COVID bin de, dɛn shut down completely. Okay. Yeah. Na naw dɛn de kam bak. No, but you mentioned dɛn jobs we bin lɔs, na dɛn jɔb dɛn de kam bak so. But this was last year we COVID de, and COVID is still around. We gɛt single digit inflation. Prices were still high. It was the same thing, and it's still the same. Now, Lamwana, the issue of prices, a dɔn mek dis very clear. Okay. You understand? Lɛ wi nɔ kɔntinyu fɔ de mek lɛk fɔ se the world is now a global village. Okay. Wetin de afɛkt ɔda pɔsin ɔda say, i kwik fɔ afɛkt yu na. Lɛk wetin apin bitwin Russia ɛn Ukraine. Di tɛm we i want fɔ stat, wan tɛm de a bin gɛt wan program na Morning Coffee. I went there, I alert di kɔntri bikɔs mi de fala international news religiously. We di tension bigin bil, yeah, di fɛt nɔ stat yet o. Oil price per barrel jomp stret frɔm $65 a barrel stret to $100. Okay. Di fɛt nɔ bin dɔn bigin yet o. Na in a no se disasta de kam. Yeah? Luk usay i ɛnd ɔp go. Luk wetin di entire world fes. They are there thousands of miles away. But we are connected. Di sem we, lɛk di sem tin a de tɛl yu naw bɔt COVID. If wi bin gɛt tins sɛf fɔ export, we could not at the time bikɔs dɛn ɔda kɔntri dɛn fɔ sɛn am, dɛn kɔntri dɛn lɔk lɔk, ɔlman de fɛt COVID. You understand? That was just the reality. But in spite of all that one de, in spite of all that one de, wi pe salaries. Wi nɛva de we wi nɔ ebul pe salari. Okay. Wi sɔpɔt development projects, building schools, or health centers, building roads, providing electricity. Wi nɔ shortfall of ɔl dɛn tin dɛn de. Yu ɔndastand? Dɛn wi ɔlso sɔpɔt di private sector. Yu ɔndastand? Wit da 500 billion we tru di central bank, we dɛn gi importers fɔ import essential commodities into the country, we ensure se wi nɔ shorting of ɛnitin. Yu ɔndastand? Up to this moment we a de tɔk, wi gi direct cash transfer to poor and vulnerable pipul dɛn, disabled pipul dɛn. Yu ɔndastand? Fɔ sustain dɛn. Wi gi direct cash transfer. I tan lɛk ɔl di tin dɛn we yu de tɔk bɔt na quick fix. Se quick fix. Se lɛ wi du dis fɔ sɔlv dis. Wetin na di permanent solution to dis? Way a de briŋ dɛn tin ya? Bikɔs yu bin de tɔk naw, so yu bin de aks mi bɔt during COVID, wi gɛt dis, wi gɛt dat togɛda. I'm just saying all of those things, yu yuz am fɔ adrɛs di issues we kam wit COVID. Oke. Yu rili nɔ bin de du ɛnitin fɔ lɛ di economy gro, bikɔs di first priority na fɔ protɛkt di citizen dɛn. Yɛ? If yu nɔ go sidɔm, di citizen dɛn de sik ɛn day, dɛn yu se yu want fɔ gro. Nɔ, na in mek ɛvribɔdi in preoccupation became fɔ fɛt di sik. Oke. Ɛn fɔ fɛt di sik, yu channel most of yu resources de. So until Ukraine and Russia war ɛnd, ɔ wi nɔ fɔ ɛkspɛkt tins fɔ chenj. Wi shouldn't. Nɔ, nɔ. Because it looks like from COVID we are now into another problem. I dɔn it wi ɔlrɛdi. Wi de fɛn solution. One solution is this: wi nɔ bin gɛt adequate storage facility. Naw wi dɔn gɛt sɔm storage facility. So yu ɔndastand? I min se di prays go kam dɔŋ? Di prays of fuel go kam dɔŋ? It's not about price. Di prays pan fuel, na i gɛt di factors dɛn we de dictate am. Oke. Yɛ? Storage na wan factor. Di Platts ɛn di exchange rate. Yɛ, di Platts na di prays fɔ di refined product. If yu gɛt sufficient wan we yu kip, we, I mean, go las yu 2, 3 mɔnt, di prays nɔ go chenj immediately fɔ yu. Yu ɔndastand? Wetin bin de apin na wi situation, based on wetin wi de consume, over 1 million litres a day, ɛn wi nɔ bin gɛt storage, yu ɔndastand mi? Wi bin ɔlwez de go bay kwik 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 kwik. Ɛn da bay kwik kwik, di moment we yu go bay kwik, yu mit prays dɔn chenj, na in de kam it yu. Oke. Bɔt if yu gɛt am, yu gɛt sɔm stock, ɛn wɛda na 1 mɔnt ɔ 2 mɔnt i go las, sɔmtɛm di prays kin chenj dis mɔnt. Bay di tɛm we yu stock de rɔn awt, i dɔn go bak usay fɔ de, so i nɔ go it yu. So that is why wi dɔn sɔlv di prɔblɛm fɔs wit da wan de. Wi dɔn gɛt di APP, yu ɔndastand? We dɔn bil sɔm 60,000 metric tons storage facility naw. Wi gɛt da wan de. Na gɔvmɛnt intervention bak da wan de. Bikɔs na wi ɛnkɔrej dɛn, wi create di climate ɛn ɛvritin fɔ dɛn fɔ kam invɛst. Yu ɔndastand? Oke. Plɛnti mɔni. Da wan de naw dɔn min to se wi nɔ go experience shortage of petroleum products. So yu de sɔlv di prɔblɛm dɛn smɔl smɔl. Yu ɔndastand? Fayn. Da wan de naw, i de create jobs, i also contribute to the growth of the economy. I want to ask you this question quickly. Talking about the economy, the exchange rate, how is it that wi stil nɔ ebul, yu no, kɔntrol, yu no, the dollar, the foreign exchange currencies to the leones? The leones keeps depreciating. Wɛl, gɔvmɛnt sɛf dɔn inkris prays pan paspɔt we stat ifɛktiv tide. Wɛl, so now this is work in progress. Yɛ? So, sɔmbɔdi bin de tɔk ya na dis so. Wan ɔf dɛn fala dɛn we i intavyu, we se wi nɔ de prodyus, wi nɔ de ɛkspɔt ɛnitin. That has been our sad situation for a very long time. Yeah? And that cannot be addressed overnight. Na in wi de fɛt fɔ adrɛs so naw. We have to produce. For instance, wi gɛt arable land na dis kɔntri, fertile land for agriculture. Wi bin dɔn involve in da kayn agrikɔlchɔ de bifo dis tɛm. Nɔto naw wi rili dɔn siriɔs fɔ go into mechanized farming. Aw di Tomabom projɛkt? It's over how many years? I dɔn pas 1 ia frɔm we di prɛsidɛnt lɔnch am. Una nɔ bigin avɛst yet? Now, work is going on there. Oke. Na dɛn mega tin dɛn de, you have a lot of things to put in place. Oh, oke. Yu go put irrigation, yu go put ɔda af af tin. Dɛn dɔn plant naw? A lot of work de on the go de on putting the structures together. Yu ɔndastand? Da wan de de apin de. A kin tɛl yu dat bikɔs a bin dɔn tɔk to di pɔsin we de in chaj. I tɛl mi da wan de. Sɔm ɔf dɛn smɔl smɔl wok de de go ɔn. Yu ɔndastand? Fɔ lɛ yu rili gɛt am fɔ prodyus wetin yu want, yu gɛt fɔ gɛt ɔl dɛn smɔl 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 we dɛn de tray fɔ put in ples naw. Yu ɔndastand? That is just one. Ivin fɔs wi bin de ɛkspɔt koko, kakawo, dɛn tin dɛn de. Yu ɔndastand? Bɔt dɛn wan dɛn we wi bin gɛt, bikɔs ɔf di wa ova dɛn tɛm de ɛn wetin, da wan de nɔ bɛtɛ igen. Wi stil de ɛkspɔt. We're still doing it. Yeah, but you see, lɛ a tɛl yu naw, and this is the issue. We dɛn se yu de plant, yu si dɛn, yu fɔ gɛt di high yield varieties. Oke. Yu ɔndastand? Yu have to go fɔ dɛm. Dɛn wan dɛn we yu bin de prodyus 20 years ago, yu nɔ go prodyus am naw, yu mek mɔni. Ivin rɛs we wi de gro so na ya, lɛk dɛn rice producing countries, they have those high yielding varieties, dɛn gɛt irrigation facilities and all of that. Na in de mek yu ebul prodyus inof we yu de ebul it. yu sɛl di surplus. Oke. Yu ɔndastand mi? So until then, wi nɔ fɔ ɛkspɛkt di dɔla, fɔ di leones fɔ appreciate wit di foreign currencies. Nɔ, di issue bɔt yu foreign exchange, na yu de gɛt am. Na yu gɛt tu we dɛn we yu de gɛt am. We yu de produce ɛn export ɛn gɛt foreign exchange, ɔ we yu de gɛt support internationally. Oke. Dɛn de kam tru di central bank in system. Yu ɔndastand? We yu rili, rili produce aw yu sɔpoz fɔ produce, I mean, yu de gɛt inof foreign exchange, dɛn yu de stabilize. So until then, di pipul fɔ bia until wi bigin du dan de, wi nɔ fɔ ɛkspɛkt. Nɔ, a lot of other things de go on. Yu yɛri sɔm interventions we di central bank de tray fɔ mek. Let's just wait and see. Oke. Yu ɔndastand? This is not like, nɔto lɛk ɛnibɔdi sidɔm fol in an ɛn fut. Yu ɔndastand mi? People are working round the clock fɔ ensure se wi sɔlv dɛn prɔblɛm. These are problems that started a long time ago. Joe, na in all of these challenges, yu de gi prɛsidɛnt 80 to 90? A tɛl yu se di onli tin we wi gɛt naw, we pipul de tɔk tɔk, this and that, everything, and it is understandable, yeah? Ɛn nɔto wi nɔmɔ as a government responsible, it is a global problem. Yu ɔndastand? Na dis inflation, yu ɔndastand mi? But every other thing else, when it comes to infrastructure, look around. Oke. We are building roads, we are building, Una de bil brij. All sorts of things we are building. When it comes to energy, wi dɔn increase energy supply. Oke. Yu ɔndastand? It comes to education, wi dɔn du a lot de. Yu ɔndastand? It comes to fisheries and marine resources, wi de du a lot. Wi de du a lot ɛvriwia. Talking about... Ɛn pipul de gɛt dɛn impact de. Di onli tin we de ambɔg wi, we de ambɔg ɛvri ɔda pɔsin na di wɔl rayt naw, na dat di issue of inflation because of the corona and this Russia-Ukraine war. Simple. Talking about infrastructure, quickly, lɛ wi lisin to wetin di prɛsidɛnt bin gɛt fɔ se in 2021 and in 2022 about infrastructure. Wi kin kɔntinyu di diskɔshɔn. My government has successfully planned, designed and negotiated the reconstruction of the new airport terminal project at Lombe. This $270 million project by the Turkish developer, the Sumer Group, will construct a new passenger terminal, a new presidential VIP terminal, a new parallel taxiway to the existing runway, a new air traffic control tower, a new search and rescue and firefighting facility, as well as rehabilitate the existing runway with ultra-modern navigational aids. This is a build, operate, transfer agreement that requires no funding from the government. My government has completed a pre-feasibility study of the Lombe Bridge, and the cable stay design concept has been reviewed to reduce the cost of the bridge to 1.2 billion. A developer to finance the bridge construction has also been identified, and once ratified by Parliament, work will start. Dat na wetin di prɛsidɛnt se bɔt infrastructure in 2021. Dis ia, i fokɔs mainly on, with regards to the airport, i fokɔs mainly on di wok we dɔn stat wit di Sumer Group of Company fɔ di nyu airport terminal. Bɔt wetin de apin wit di Lungi Bridge? Fayn. We wetin fɔ apin, apin. If a dɔn tɔk, a dɔn bring di tin. Ɛn las ia, di prɛsidɛnt se una dɔn ivin aydɛntifay sɔmbɔdi, una bin dɔn ridyus di kɔst, una dɔn aydɛntifay sɔmbɔdi. So it is a process. Yeah. Until the process complete. Was it deliberate fɔ di prɛsidɛnt nɔ fɔ tɔk bɔt am dis ia? Was it deliberate? Lama, you are talking about over $200 million investment. Dat na mega investment dan de. So nɔto tin we yu de wek nɔmɔ dis mɔnin, yu du dis ɛn dis, dis. No, but in his words, di prɛsidɛnt se una dɔn du documents and all, di gɔvmɛnt dɔn aydɛntifay sɔmbɔdi fɔ finance di projɛkt. Yeah, so i tɔk bɔt am las ia. Dis ia, i nɔ mɛnshɔn ɛnitin bɔt di brij. Was it deliberate? So wet fɔ di prosɛs. No, if i dɔn tɛl yu dat de las ia, it means di prosɛs dɔn stat. Was it deliberate? So we i nɔ tɔk am dis ia, yu ɔndastand mi? No, but last year when you listen to the president, so it sound very assuring that that project was going to start. Even Dr. Tambi at the infrastructure or project office mentioned that last year dat projɛkt dɛn go stat am and it didn't happen. So i nɔ necessarily nid fɔ mɛnshɔn am. The fact remains, di prosɛs de ɔn. Wans di prosɛs dɔn, wi go kam bak to una. Na ya una bin sidɔm. Prɛsidɛnt Bio nɔ ɛva tɛl una se na in manifɛsto. I nɛva prɔmis dis neshɔn brij na across Lungi o. No, no, it's in the manifesto. Yes. No, no, the construction of a bridge. Bridge to Lungi. It's in your manifesto. No, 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 no. No, it's in it. I nɔ de fɔ Prɛsidɛnt Bio in 2018. I nɔ de. No, no, it's in your manifesto. Go and read it. No, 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 I know. So yu briŋ di say. No, go and read it again. No, Lama, go and read it again. Lama, okay, Joe, yu briŋ di say ɛn chalenj mi, se luk am. Okay, okay. It is not there. I'll definitely bring it to you. He never promised a bridge. It's a manifesto promise. No, no, it is not. Okay, so was it deliberate? Was it deliberate for the president not to mention the manifesto this? So let me just make my point. Let me just make my point here. Okay, go ahead. Yeah? Ɛnitin, i gɛt a process. Yu ɔndastand mi? I gɛt a process. We da prosɛs de kɔmplit, yɛri i bin dɔn tɔk am las ia. Yu ɔndastand? I go kam to palimɛnt and all the rest of it. So that process is on. Lɛ wi lɛf da wan de. So we should forget about it until the process. I'm not saying you should forget about it. Okay. Yeah. But the process is on. Once the process is complete, definitely the public will be informed. Bikɔs wi nɔ gɛt ɛnitin fɔ id, yeah? Okay. Dis na tin out of visionary leadership, na in i du dis wan ya. Nɔto tin we i prɔmis ɛni, i nɔ prɔmis nɔbɔdi. Okay. Bɔt we i go, di opportunity avail insɛf, i disayd fɔ tek advantej ɔf di opportunity. Yu ɔndastand? Bɔt lɛ wi nɔ fɔgɛt di fakt se da projɛkt na Lungi, I mean, i nɔ go te. Probably early next year or so, i go dɔn dɔn. Okay. Yu ɔndastand mi? The new airport terminal. Yeah. No, nɔto di terminal nɔmɔ. Na nyu iapɔt. Bikɔs ɛvritin. It's a new airport or a new airport terminal? Bɔt na nyu iapɔt. Wetin de we fɔ na iapɔt we dɛn de bil nyu? But the president mentioned airport terminal. Na i tɔk naw. Yeah, we yu tɔk bɔt, we yu tɔk bɔt nyu iapɔt naw? Yeah, bikɔs yɛri, dɛn de bil additional runway fɔ ad to da wan de. Okay. New control tower, new presidential lounge, new fire engine, new everything. Okay. So it's a new airport. Okay. Yu ɔndastand mi? So wetin a de tray fɔ se na ya. Naw, wetin wi de yuz pan ɔl dɛn tin ya, na a model we dɛn kɔl build, operate and transfer. Yu ɔndastand? So na in mek dɛn prosɛs dɛn ya so kin tek dɛn tɛm ya so we i kin tek. Ivin da nyu iapɔt de, at some stage we i delay, sɔm pipul tɔk wetin dɛn want fɔ tɔk. Later, we di prosɛs dɔn, wi kam ɛn tɛl dɛn se this thing is starting. So I'm asking about the bridge again. Salon pipul dɛn fɔ fɔgɛt bɔt am. Wi si, na tin we una bin dɔn lɔnch na State House. Pipul dɛn pe. Pipul dɛn pe fɔ bil dɔkyumɛnt. Wi fayn. Exactly. So that is the start of the process. No, but that frɔm di tɛm we una lɔnch am to naw. Last year, the president sounded very sure of it. Yu gɛt fɔ wet fɔ di prosɛs fɔ dɔn. We i de dɔn? Una go du am bifo. There is a whole office we responsible for that, we na di Presidential Infrastructure Initiative. Okay. Dɛn gɛt ɔl di details. We di prosɛs dɔn, they will come back to the public and tell you, "Wi dɔn du A, B, C, D, this is how it." Jɔs lɛk aw i apin fɔ di nyu iapɔt, we i dɔn, they are in charge. Okay. Dɛn kam ɛn tɛl di pɔblik se this thing is starting, and tide i dɔn stat, i dɔn go fa. Okay. We da brij prosɛs sɛf dɔn, dɛn go kam. Yu ɔndastand? Tɛl yu, bɔt mi de tɛl yu, ɛnitin we wi stat, wi de si ya, wi nɔ de stat to lɛf am halfway. Una de kɔmplit am. Dis gɔvmɛnt tu siriɔs. Okay. Yu ɔndastand? So da brij nɔto ishu de. The fact remains, wi de ensure se wi gɛt, first of all, wi gɛt credible investor dɛn, nɔto dɛn fly-by-night investor we dɔn rip fɔ kam ɛn rip di kɔntri. Wi gɛt credible investors we rili de kam, we de kam fɔ ste, put in mɔni, i gɛt in yon prɔfit, di kɔntri sɛf gɛt in yon prɔfit, especially in case of the infrastructure there, di infrastructure lɛf to wi. Okay. Yu ɔndastand? Bikɔs, I mean, di las tɛm na $300 million lon wi bin wan go tek. We di existing wan wi gɛt, wi de underutilize am usay i de. Wi bin wan kam bil ɔda rayt across ya, we fɔ bin bi lon. Dat fɔ dɔn ad to the debt burden of the country. Wi nɔ de go in fɔ dat de naw. That's why wi have this build, operate and transfer. Build, operate and transfer. Yu bil am, na yu de put ɔl yu mɔni. Gɔvmɛnt nɔ de put 1 sɛnt. Bɔt ivin we yu de operate am, gɔvmɛnt go de gɛt smɔl smɔl tin de. Dɛn over a period of time, yu de lɛf am gi di kɔntri. Okay. Yu ɔndastand mi? If wi bin gɛt di initiative dɛn ya so 15 years ago, sɔm dɛn mega infrastructure dɛn ya so fɔ dɔn ste wit wi naw as wi prɔpati. Talking about infrastructure, a wan lɛ wi luk at electricity quickly. Yu no, na one of the most topical issues we a lot of pipul de diskɔs and, you know, presently, we de afɛkt sɔm communities and individuals. Lɛ wi lisin to wetin di prɛsidɛnt se, dɛn wi kin kɔntinyu di diskɔshɔn. We have increased electricity generation and transmission capacity over the last year. We will augment generation capacity with 87 megawatts of confirmed investment in the sector. We now generate sufficient electricity in Freetown. But we inherited a defective located in transmission and distribution system that is incapable of evacuating and transmitting power that is generated. This is made worse by the deliberate vandalization by ill-motivated citizens of transformers and installed equipment. Therefore, let me state that citizens who are engaged in such vandalization activities will face the full force of the law. Among other impacts, a key focus of my government has been to double energy access from 16% in 2017 to 32% in 2023. Peak load electricity consumption for Western Area in 2018 was 51 megawatts. It is now 81 megawatts. Megawatts generated in 2018 was 365,302 megawatts hour. It was 569,650 megawatts hour at the end of 2020. Wɛl, dat na wetin Prɛsidɛnt se in 2021 ɛn 2022 on electricity supply. Joe, Prɛsidɛnt dis ia na data i prizɛnt to di pipul dɛm, to Palimɛnt ɛn di pipul dɛm on, yu no, the improvement of electricity. Bɔt yusɛf go gri wit mi. I'm sure you're very much aware. Yu de spik to pipul, yu liv na communities about the challenges we pipul de fes in recent time about electricity. Is what the president saying reflective of wetin de afɛkt di pipul dɛm directly, aw pipul dɛm de sɔfa fɔ electricity? Lama, wi gri se issues de wit electricity na Western Area. Yeah? Significant improvement dɔn tek ples fɔ electricity na various parts of the country. Okay. Freetown is not Sierra Leone. Yeah, bɔt na Freetown di population. No, Freetown gɛt di highest population. No, no, Freetown nɔ gɛt di highest population. No, but Freetown. Yeah, you're talking a country of 7 million people. You have about 2 million in the western area. I'm talking about usay pipul dɛn klos. I'm not talking about scattered population. Freetown is the capital. A de kam. And the president specifically mentioned Western Area about data. A de kam. A de kam. Yeah. Why a de se dis is very simple. Naw, yu go to other parts of the country, like for instance, just this weekend I was in Bo. Bo, yu de slip pan layt, yu wek kpa. Yu ɔndastand? Sɔntɛm sɛf pipul kin gens layt. Oke. Di sem tin wit Kenema. Oke. Yu ɔndastand mi? Naw, di sem tin wit plɛnti ɔda communities naw we dɔn bɛnifit frɔm gɔvmɛnt rural electrification project, we yu gɛt solar mini grids dɛm, we de gi electricity 24 hours. Yu ɔndastand mi? Oke. Ivin rayt alɔng ya, Mashaka na ya gɛt di bɛnifit frɔm dat naw. Yu go na Mange na ya. Solar mini grid. Yɛs. Yu gɛt plɛnti tɔŋ dɛm naw we nɔ ɛva gɛt electricity, we de gɛt da layt de naw. Oke. I de put di frij dɛn ɔn, dɛn de wach fim, dɛn i de put ɛvritin we wisɛf de put ɔn na ya. Yu ɔndastand? Yu ova 70 communities across the country. Na dat di prɛsidɛnt tɔk bɔt se wi dɔn inkris. If inkris simply min if dis nɔ bin de, dis dɔn de naw, na inkris. Naw, wi gri se Western Area gɛt siriɔs chalenj. Nɔbɔdi nɔ de dispyut da fakt de. Yeah? Bɔt wi de tray fɔ sɔlv am. Western Area, wan, jɔs lɛk aw di prɛsidɛnt se, di wetin Western Area de kɔnsyum, yu ɔndastand, i dɔn inkris exponentially. Oke. Bikɔs yusɛf si aw Western Area de ɛkspand. Yu gɛt nyu communities we de spring ɔp ɛvri de. Say dɛn we yu nɔ bin de si bildin, naw yu de si bildin dɛn, ɛvribɔdi want electricity. Ɛn di prɛsidɛnt se EDSA nɔ de mek mɔni pas gɔvmɛnt de subsidize ivin. Gɔvmɛnt gɛt fɔ de gi EDSA mɔni. Wɛl, yɛs, bikɔs ɔl dat de bɔyl dɔŋ egen to wi attitude dɛm. Plɛnti pipul na dis sem tɔŋ ya de tif layt. Dɛn nɔ gri fɔ pe. Ivin big, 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 big businesses of late, EDSA, da task force we gɔvmɛnt fɔm, de kech kech dɛm. Dɛn faktri we sɔpoz fɔ de pe millions pan billions, they have not been paying. Dɛn de tif layt. Sɔm dɛn otɛl dɛn dis, dɛn de kech kech dɛm. Yu ɔndastand? Wi gɛt dɛn kayn attitude dɛm. Mi ɛn yu tu no se electricity is very expensive. Yeah? Bɔt pipul nɔ want fɔ pe. Ivin di domestic consumption, we nɔ tu bɔku, yu gɛt plɛnti pipul dɛn na tif dɛn de tif layt. Oke. Wi gɛt dɛn kayn attitude dɛn de. Bɔt na wi de kray ɛvri de, "Hey, layt nɔ dis, layt nɔ dat." These are all the challenges we gɔvmɛnt de put ɔn. Yɛri di prɛsidɛnt ɔlso tɛl yu bɔt dɛn transfɔma. Dɛn transfɔma dɛn de pwɛl am. Nɔto mi ɛn yu tu Salon bɔy dɛn. Aw yu go de, dis transfɔma we de na ya, i de sav thousands of people na dis kɔmyuniti. Tu, tri man dɛn kam pwɛl am, either deliberately ɔ fɔ dɛn yon selfish end, fɔ pul di kɔpa ɛn wetin de de, lɛ dɛn go sɛl am, lɛ dɛn yon pɔt bɔyl. Thousands of people deprived. Are these things not happening in our communities? Nɔto Sierra Leoneans dɛn de du am? Yu ɔndastand? Dɛn de tro ɔda pipul into darkness. So these are the things we are saying. On top of that, yu also gɛt wetin di prɛsidɛnt rifa to, this decadent distribution and transmission lines. Mi ɛn yu tu, I mean, wi no da fakt de se sins indipɛndɛns, we dɛn dɔn put sɔm dɛn substation dɛn, dɛn transformer, this and that. Na di sem ol tin dɛn. Na naw dɛn dɔn kam bil nyu substations and this and that. Dɛn de tray fɔ chenj dɛn distribution, transmission lines, bikɔs lɛk da ship we de na da wata, da 85 megawatt to 90 megawatt we wi sɔpoz fɔ kɔnsyum na West, da ship de gɛt pas 100 megawatt. I ebul pɔmp ɔl da layt de. Bɔt gɔvmɛnt nɔ de tek kɔl bikɔs if dɛn sɛn am, i nɔ go go plɛnti say bikɔs of di distribution and transmission lines dɛn. I mean, dɛn gɛt siriɔs prɔblɛm. Oke. So na in mek gɔvmɛnt bin dɔn aproch World Bank. World Bank dɔn gi sɔm sɔpɔt. We na da mɔni de naw, dɛn de wok ɔn dɛn distribution and transmission lines dɛn de fɔ tray fɔ chenj dɛn. Yu ɔndastand? So dɛn chalenj dɛn na na Western Area. Yu ɔndastand? Bɔt apat frɔm di chalenj na Western Area, una dɔn impruv layt na ɔda say dɛn? Definitely. I mean, without question. Tɔk to ɛnibɔdi na Bo. Tɔk to ɛnibɔdi na Kenema. Tɔk to pɔsin na Mashaka. Tɔk to pɔsin na Mange, Rokupu, Foridugu. Tɔk to pipul dɛn na Buajibu. Tɔk to pipul difrɛn difrɛn parts of the country. Dɛn av ilɛktrisiti. Oke. Yu kɔl dɛn, tɔk to dɛn. Nɔto mi de tɛl yu. So apat frɔm, wetin na di prɔblɛm wit electricity supply? Apat frɔm wetin yu de se so, di chalenj we pipul de kɔt layt ɛn aw dɛn kɔl am. Pipul dɛn de we kɔnɛktɛd to di grid, we de na kɔmyuniti dɛn we nɔ de gɛt layt. Ɛn frɔm we EDSA tɛl wi se dɛn de mentenans di ship, wi stil de gɛt ilɛktrisiti chalenj. Yɛ, so di chalenj de, i go bi adrɛs. Lɛk for instance, unasɛf kin, wetin dɛn kɔl, wɛn wi Prɛsidɛnt Bio jɔs tek ɔfis, layt go ɔf na dis ova 2 wiks. Wi nɔ bin de gɛt layt. Bikɔs di independent power provider we bin de, mi nɔ no us arenjmɛnt we di previous gɔvmɛnt bin gɛt wit am, dɛn stɔp fɔ gi layt. Yɛ? Wi de pan daknɛs fɔ sɔm tɛm ɔntil wi du satin arenjmɛnt dɛn, layt bigin kam bak. Yɛ? Oke. Later on, dɛn smɔl smɔl chalenj dɛn ɔlso bigin de kam ɔp. Bɔt dɛn tin ya na work in progress. Yu ɔndastand? Bikɔs Fritɔŋ naw, na in gɛt di huge consumption. Na ya di faktri dɛn de, na ya di dis de, di pɔpyuleshɔn masiv. Ɛn a dɔn tɛl yu bak egen, di ɔda chalenj na in dan de. Mɔ pipul want ilɛktrisiti ɛvri de. Yu gɛt a lot of new communities we dɔn kam ɔp. Dɛn want ilɛktrisiti, ɛn di mɔ we yu de kɔnɛkt, na di mɔ di consumption de inkris. Oke. So, lɛk, jɔs lɛk aw di pas, usay yu bin gɛt, Fritɔŋ bin de tek 60 megawatt 2 years ago. It is not possible now. Okay. Now it's over 80 megawatts because of the new communities we dɔn spring up all over the place we yu nid fɔ kɔnɛkt to the national grid. Okay. Yeah, so that itself is a challenge. Yu de kɔnsyum mɔ. Dat min to se yu gɛt fɔ gɛt di sistɛm fɔ absɔb ɔl da wan de we de kam. Ɛn da sistɛm de, wi nɔ bin gɛt am. Oke. Bikɔs dat de dɔn archaic. Wi gɛt fɔ fiks am bak. So na tin we una go fiks bifo the end of the 5 years? Well, a lot of work is going on, and let's just keep fingers crossed. A no di pɔsin we de as minista, na pɔsin we nɔ de tek, na pɔsin we determined fɔ sɔksid. Yu ɔndastand? Dis sem ɛnaji prɔblɛm we wi gɛt so, dɛn tɛm dɛn we wi de go na Bo, Kenema pan outreach, di ishu we yu de go wit, pipul dɛn de lɛf am fɔs. Dɛn go blast te fɔ layt. Tide, Bo, Kenema, nobody is talking about light. Okay. You understand? So wisɛf, tɛm go mɔs kam na dis Western Area. Wi nɔ go gɛt layt prɔblɛm. Dɛn de wok ad fɔ fiks am. Dɛn go mɔs fiks am. Ɛn a no se i go bikɔm a thing of the past. Oke. Faynali, wi de ɛnd, wi de tray fɔ tek di ɛlt sɛktɔ. Wi go ɛnd wit dat. Tɛm de klos ɔn. Wi go ɛnd wit dat. Lɛ wi lisin to wetin di prɛsidɛnt tɔk bɔt di ɛlt sɛktɔ. Dɛn wi go kam diskɔs dat as wɛl. Continue to reduce maternal and under 5 mortality rates. Recruit and train more healthcare staff. Invest in quality mental care, health care. Improve patient referral, transportation, blood services, upgrade medical and diagnostic equipment, and upgrade healthcare infrastructure. My government will work with partners to provide more hospital beds, train more midwives, and deliver advanced diagnostic services nationwide. Wɛl, dat na di prɛsidɛnt de tɔk bɔt di ɛlt sɛktɔ in 2021 ɛn wetin i bin prɔmis. Jo, wetin apin wit di diagnostic sɛnta we di prɛsidɛnt bin tɔk bɔt? A mɛmba na di town hall mitin we Umaru bin intavyu am. Umaru bin ivin gi ɛgzampul ɔf wan in frɛn we bin de sɔfa frɔm kansa, we, yu no, dɛn nɔ ebul dayagnos am ɛn nɔ ebul gɛt tritmɛnt. Di prɛsidɛnt bin prɔmis kliali dat in dat ia de, I think that was last year, dat dɛn go stat, dɛn go tɔn sɔd fɔ di kɔnstrɔkshɔn ɔf dat sɛnta. That process is also on. Dɛn dɔn tɔn sɔd? The process is also on. Yɛ, bɔt di prɛsidɛnt prɔmis. Nɔ, but some of these things. Joe, wet, bifo prɛsidɛnt. Wet, lɛ mi jɔs mek sɔntin klia to yu naw. Sɔm dɛn bidding process ya nɔmɔ. Bidding fɔ dɛn tin ya, akɔdin to wi lɔ, i kin tek dɛn 1 ia, 1 ia 6 mɔnt. Oke. Bɔt fɔ lɛ di Ɛn wɛn gɔvmɛnt go want fɔ lɛ sɔntin apin kwik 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 wan, na di sem midia, civil society, ɔlman go ala bɔt, e, dɛn nɔ fala procurement procedure. Go wach wi lɔ. Sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so, nɔ jɔs grap blem gɔvmɛnt. Yu ɔndastand mi? No, I'm not blaming. I'm saying, I'm saying the president promised. Yes. It's a statement. When the president makes a statement, it means i dɔn rich to that point where the president is very sure that this is going to happen. He is very sure, but it is the process. If di prosɛs fɔ tɔn sɔd, di prɛsidɛnt se las ia dɛn go tɔn sɔd. Yu kin tɔn sɔd. If yu rili nɔ dɔn go tru tin dɛn we yu fɔ go tru, i stil nɔ min ɛnitin. Prɛsidɛnt bin dɔn go tɔn sɔd fɔ da public-private partnership we de apin na Kei Tɔŋ. Bɔt dis was mɔni we di prɛsidɛnt bin se wi gɛt ACC mɔni we wi nɔ de sev, we wi go yuz ɔlrɛdi. That's what I'm saying. Dɛn tin dɛn de ɔl de. Dis ɔda wan we yu de tɔk so, the process is on. That's what I can tell you. Oke. Bay di tɛm we yu de gɛt kɔntrakta, yu de gɛt dis, yu de gɛt, it takes time. Oke. Nɔto da tɛm we mi, yu de go ɛn rid wi lɔ. If pɔsin jɔs nɔ grap bak, i du sɔntin smɔl. A no. So let us wait fɔ dɛn prosɛs dɛn ya so fɔ apin. Jɔs lɛk ɔda tin dɛn we pipul bin de fil se nɔ de apin. A mɛmba wan tɛm we a kam na ya, di repeal, we wi sɔfa da fɔs hitch we MP dɛn push da dɔkyumɛnt kam. Yɛ, dis tin una shɔ se una go du am bifo ilɛkshɔn, una nɔ du am, i go kam agens una dis. I told people, we prɛsidɛnt dɔn tɔk am, i de du am. Tide, wi nɔ de tɔk bɔt dat de egen. Oke. Yu gɛt sɛvral ɔda tin dɛn. Bifo dis tɛm, pipul aks mi egen. Prɛsidɛnt bin se i nɔ go bi chancellor of university again. This and that. Last year, those questions came up. Okay. I told them the process was on. Today, nobody is talking about that. Okay. You understand me? So di sem tin egen fɔ separet di office of the Attorney General from Minister of Justice. Na ɔda manifesto commitment. I dɔn, na one of the recommendations we i gri fɔ. Na di prosɛs, yɛ, di white paper. But it has to go through the process. Okay. You understand me? So dɛn tin na prosɛs dɛn. So di prosɛs of di diagnostic center we di prɛsidɛnt prɔmis las ia, we i se di process is on. It is on. Una go kɔmplit am, una go kɔmplit am bifo di 5 year. A nɔ de gi yu a definite date. Bɔt mi de tɛl yu, las ia di prɛsidɛnt se una de tɔn sɔd fɔ am. Una bin dɔn de sev. Di pɔynt wit di diagnostic center is di mɔni sev frɔm di ACC, we di ACC de rikɔva. Dis na di mɔni we di prɛsidɛnt bin prɔmis ɛn kɔmit se dɛn go yuz fɔ bil di center. Yes, so that process is on. You understand? We i rich usɛf fɔ rich we implementation de stat, okay, dis gɔvmɛnt de kam bak to di pɔblik ɛn tɛl una. Okay. Dɛn dɛn tin ya so mi de tray fɔ tɛl yu. Na di lɔ wi de fala. Okay. You understand? If di prosɛs dɔn stat, bɔt yu nɔ no if una go kɔmplit am. Wet fɔ di prosɛs to kɔmplit. Yu nɔ no if una go kɔmplit am in di 5 years. We i rɛdi, una go no. Mi we a sidɔm na mi yon jɔb na fɔ tɛl yu wetin gɔvmɛnt wan du, wetin gɔvmɛnt de du. Bɔt dis na wetin gɔvmɛnt wan du. Di pipul dɛn we invɔlv in di prosɛs, frɔm usay da tin de de stat te i de kam to implementation prɔpa, dɛn de. Okay. We dɛn dɔn wetin dɛn de du, they are the experts. Na dɛn go kam tɛl yu se dis go bi dis, go bi dat. We dɛn dɔn te dɛn go du, dɛn go tɛl mi, mi go kam tɛl yu naw se this is ready. Okay. Yeah? But it is a process and wi de go bay di lɔ. Okay. Di lɔ, di prosɛs we di lɔ stipulate, na wi de fala. Finally, Abubakar Joe Sesay, a wan lɛ wi ɛnd on this note. Insay palimɛnt yɛstade, afta di prɛsidɛnt kin adrɛs, wi ripɔta Bokari Matia, we bin kɔva di opening on Tuesday, di state opening ɛn di State of the Nation Address we di prɛsidɛnt gi, bin gɛt fɔ intavyu di leader of the opposition party, we na Honourable Chernor Bah. Lɛ wi lisin to am, wi go gɛt Joe in reaction, dɛn wi rawnd ɔp di diskɔshɔn. Firstly, it's very, very long, disjointed and disorganized. The speech writers did not do justice to the president. You heard him, he will talk about one point in paragraph X, and then he goes to paragraph Y and he will repeat the same point again. So it shows that the correlation in the speech itself had many challenges. And one thing I also noticed, all the notes MDA sent, they just put them together and couple them into a speech. When you are writing a speech, you must vet the information before presenting them. He made some sound references and statistics to several issues on corruption, on infrastructure. What's your take on those? You know, it's easier to talk on paper, but you and I know. He talked about the economy. When you go to the market, you know whether people are hungry, you know whether people don't have money in their pockets, you know. He talked about stability of the currency. You know it's not true, because the dollar rate today is over 1,300 leones for the dollar. You know what that means? The foreign exchange will always expose you. The economy is not stable. But people are hungry. The WFP recent index, it's international, it's not local. It said it very clear, it exposed everything. And you're going to take 5 days to debate this? Oh yes, 5 important days. And we will neither shorten the days nor the hours. We need all the time in the world to debate because there are many Wɛl, dat na di Leader of Opposition we bin de tɔk to wi ripɔta Bokari Matia. Bɔt quickly bifo a kam to Joe, a jɔs wan clarify. A bin de tɛl Joe se the issue of the bridge is a manifesto promise, ɛn a dɔn pul ɔp di manifesto, di New Direction Manifesto, under improving transport, roads, air, rail, and sea and safety, and improving road transportation. There is this point usay di manifesto se explore the possibility of constructing a toll bridge to link Freetown with Tagrin. That is in the manifesto. A go alaw yu go rid am afterwards. Maybe yu go go rid am ɛn si am egen. I de ɔnda infrastructure and roads. So it was a manifesto promise, as I was saying. Yu se yu dɔn rid di English, Lama. Yeah, but it's in the manifesto. It's a manifesto promise. It is not a commitment. No, I'm not saying, no, I didn't say it's a commitment. Exploring the possibility. Nɔ, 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 na English. Joe, Joe. Nɔ, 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 nɔ. I didn't say it's a commitment. A se na manifesto promise. When you say yu de explore possibility fɔ du sɔntin, what do you mean? But does that mean it is certain you will do it? Wetin manifesto min? Wetin manifesto min? No, that's what I'm asking. No, but no, first of all, wetin yu rid, na yu rid. Nɔ, wɛl, yu kin rid am. Nɔ, a kin gi yu, a kin gi yu. Exploring the possibility. A kin gi yu mi buk, a kin gi yu. From your own point, what does that mean? The point you were making was, it was not in the manifesto. So I was trying to make it clear that this was something that was mentioned in the manifesto. It is not a promise. Okay. Exploring the possibility is not a promise that you will do this. But the manifesto is a promise. No, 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 no. Let me say this. If it were as easy as anybody think, if a dɔn tɛl yu se a will du di, ɔda pipul dɛn bin dɔn kam bifo, we tɔk se dɛn will do it. So you explore the opportunity, and in 2021, the president said, nɔ, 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 okay, I understand. No, no, that is what is in the manifesto. Exploring possibility is complete uncertainty. I understand. Fine. So you explored the opportunity in 2021. The president promised, the president said, una already dɔn identify financier for the project. And Dr. Tambi announced that da sem ia de, una go lɔnch di projɛkt, and it didn't. That was the point I was trying to make. No, i said it here. I said it. I will not even deny. No, yu kin aks am afta di program. It's because I interviewed him. He said it. A nɔ tɛl yu se nɔto tru. A se mi nɔ no. Okay, okay. Bɔt yu kin aks am. Wetin mi de tɛl yu, a dɔn tɛl yu na earlier se it is a process. Okay. Yeah? Ɛn wi dɔn state am categorically clear se that process is on. Okay. Wi se wi exploring possibility, exploring the possibility. When i apin, yu kam bak ɛn tɛl di pipul dɛn se, this has happened, but the process has started. It is a process. Okay. The process does not conclude the time you want it to conclude. Okay. No, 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 I was saying what the president said, not me. No, I was just referencing what the president said. So let's get that clear. Quickly, as wi de tray fɔ rawnd ɔp, tɛm dɔn klos ɔn wi, bɔt yu jɔs lisin to di leader of the opposition. Yeah. Wetin na yu reaction? I se di spich, was it deliberate fɔ mek di spich lɔng, dat ɛvritin bin de insay di prɛsidɛnt in stetmɛnt? Wɛl, dat na wetin i tink, na in opinion. It's 3 hours. It was over 3 hours. I lɔng, yɛs. Bɔt i disjointed, i dis, dat na in opinion. Na wetin i tink. Yeah, i lɔng bikɔs di prɛsidɛnt tek in tɛm fɔ catalog ɔl wetin i dɔn achiv for the past 4 years. Bikɔs di nɛks tɛm we i gɛt fɔ go na palimɛnt, na, aw dɛn kɔl am, in sɛkɔn tam. Okay. Yeah. So na in mek ɔl dis wan, i catalog all. Therefore, it has to take that time. Okay. Because when you look at all the sectors we de, i tɔch ɔn ɔl. Okay. You understand? So the issue of this, maybe disjointed, saying this, saying it again. I also touch about the economy and by saying people are hungry. Bɔt Lama, lɛ wi nɔ de beat a dead horse here. No, I'm asking you for your reaction to am. It's not me again. Wi ɔl no se i gɛt chalenj. Na in mek di prɛsidɛnt se the economy is on the verge of recovery. Okay. And there's a projected growth of 5%. You understand? Bikɔs naw wi dɔn gɛt mɔ economic activities we de kam ɔp. So na based on that, dɛn dɔn du da projection de. Okay. Bifo dis tɛm, dɛn nɔ bin du da kayn projection because, I mean, it was not clear. COVID is still a challenge and other things. Like the Ukraine war we kam exacerbate the problem. Nobody saw it coming. Okay. It just came and created more problem. So the issue of the economy, that is all they can harp on for now. Nɔto gɔvmɛnt in mekin. That's why I've said, Yu kɔmɔt, yu go Guinea, yu go Liberia o, yu go America o, yu go UK o, yu go France o, na di sem sityueshɔn. Na di sem sityueshɔn yu mit because it is a global problem. Finally, Joe, nɔto dis gɔvmɛnt in prɔblɛm. One more year into the 5 years of President Bio, wetin Sierra Leoneans fɔ luk fɔwad to? Like you said, the economy is still challenging and yu, lɛk ɛvribɔdi de gri se it's same in other countries. Bɔt wetin na di assurance, wetin Sierra Leoneans fɔ luk fɔwad to, especially in addressing dɛn livelihood and basic issues? Wɛl, fayn. So it is still work in progress bikɔs wi gɛt a ful ia mɔ fɔ go. A lot can change in the next 1 year positively, jɔs lɛk aw dɛn chenj, yeah, negatively in the past years, we mi ɛn yu tu nɔ bin foresee. Yu ɔndastand? But we are hopeful dat wetin ɛn wetin wi dɔn put in ples, as lɔng as wi de wok diligently towards da wan de, wi de wok assiduously towards da wan de, definitely wi go tɔn arawnd tins. Ɛn a lot dɔn bigin fɔ de apin. Oke. Yeah? Lɛk dɛn nyu invɛstmɛnt dɛn we dɔn bigin kam, so lɛk di APP, dɛn dɔn tek sɔm pipul dɛn we nɔ bin gɛt jɔb bifo dis tɛm. Oke. Dɛn maynin ɛkspanshɔn dɛn ya, dɛn dɔn tek sɔm pipul dɛn we nɔ bin gɛt jɔb bifo dis tɛm. Several ɔda smɔl smɔl tin dɛn we de kam ɔp, dɛn go kriet smɔl smɔl jɔb fɔ pipul dɛn. Ɛn we pɔsin gɛt jɔb, ɛniaw we yu luk am, wɛda di pe smɔl ɔ nɔt, i bɛtɛ pas we yu sidɔm we yu nɔ gɛt jɔb, yu nɔ gɛt natin. Oke. Yu ɔndastand? So wit dɛn smɔl smɔl tin dɛn, gɔvmɛnt de kɔntinyu fɔ gi sɔpɔt to local businesses and all that. Na in mek yu yɛri ivin Honourable Chericoco, di lida ɔf di APC, tɛl yu dat WFP put awt dɛn statistics, ɛn yu opin redio, tɛlivishɔn ɔl di tɛm, i de. Nɔto jɔs lokal, nɔto Salone, na intanashɔnal. Oke. Ɔnga de ɛvriwɛ in di wɔl rayt naw. Di climate change factors bin dɔn kam kriet da wan de. Dɛn prɔblɛm dɛn na COVID, dis Russia tin, ɔl dɔn kam ad we dɔn mek di wɔl de go tru siriɔs ɔnga, ɛn food prices de at the highest in over 40 years. Sierra Leoneans fɔ bi opeful se dis gɔvmɛnt go tɔn tins rawnd in the next 1 year? Definitely. Oke. Wi de wok ad. Dis gɔvmɛnt de wok ad fɔ si se pipul dɛn layf dɛn bɛtɛ. Wi go kɔntinyu fɔ mek a lot of interventions in education, in agriculture, in health, ɔl di ɔda eria dɛn. Wi go kɔntinyu fɔ mek am bikɔs wi stil gɛt 1 ia ɛn wi stil gɛt mɔ fɔ du, ɛn wi de kɔntinyu fɔ du dɛn jɔs lɛk aw di prɛsidɛnt se. Dat na in mek i tɛl yu se sɔm dɛn lɛjisleshɔn dɛn gɛt fɔ kam, ɛn ich ɔf dɛn lɛjisleshɔn dɛn na pɔlisi tin dɛn we go kam, we go gɛt fɔ min se wi go implimɛnt satin tin dɛn, all aimed at changing the lives of the people. Yes, to changing the lives of the people for the better. Thank you very much, Abubakar Joe Sesay from the Strategic Communications Unit, na di Ministry of Information and Communication. Wi dɔn tɔk bɔt di prɛsidɛnt in adrɛs to Parliament and the nation generally, we apin on Tuesday. Ɛn wi dɔn tɔk bɔt health, the economy, infrastructure, ɛn Joe dɔn ɛnd se Sierra Leoneans fɔ bi opeful ɛn biliv se dis gɔvmɛnt go tɔn tins rawnd in the next 1 year. Thanks very much fɔ we yu jɔyn wi, as always. Ɛn thanks to una wi viewers dɛn fɔ we una wach wi na wi Facebook page and live on Channel 33. Thanks to the production and technical team fɔ dɛn sɔpɔt to di program. Te wi mit bak nɛks wik, mi na Amadu Lamrana Bah de tɛl una tɛnki fɔ we una wach Hot Seat. Kɔntinyu fɔ wach AYV. We are chairman of Renaissance. And Renaissance was considered to be an independent body that advocates for change. Let me quick. No, I'm not asking you to. Now you refer to the people. You were Minister of Information we President Koroma announce austerity measures from State House. Yes. Na Maada Bio in free quality education. And I am against that. I will not accept. This is not President Bio's free quality education. So the economy went bad from your own time. Yu na Bioist ɔ yu na pauper? A go fɛn am difikɔlt fɔ intaprit di connotations dɛn de. As the Anti-Corruption Commissioner, have you been approached to be compromised or corrupted in a matter you're investigating? Dɔn de tɔk bɔt di ills of the country for years, 5 years to election. A no dɛn. President Bio at the time na bin mumu. You're watching AYV Television.